kalesin canım o. Kalın kalay. Осы планшет болмаса не істеуші еді балалар, а? Бұлардың замандары жоқ қойшы, балалар ойнай берсін. Мен соны не көрмей, жаңа енесі не деп айтқан білесің ба? Енесі сөйтіп айтты, мен сен білемін ба? Маған да планшет берші, күнайда бар ғой. О, құдай. Қарашы, осы мен өзімен алдым, маған планшетті бар ғой. Болды, Миша, кетпейдерші бізге, барыңдар ойнаңдар. Не көрейін дедім ішінен? Мультик. Құдай май. Ана, планшетте да бар ғой сол мультик деген. Қойсашы зілдейік бірге. Ауыр ғой мынау? Құдай май. Мама, маған ол ноутбук берші. Айналай, мен немене сол ноутбукты арқалап жүрем ба? Қойшы, кім акуна айтшы сұлтанға? Еркен қарындарына мультфильм көрсеңдер ма? Бер деймін. Сен немене жадныйсың ба? Әй, айтшы қызына берсін. Немене? Ебай. Әй, өзім білесің, баланың ноутбук сұрайды. Алып келмейсің үйімнен? Немене мен қызымның ноутбугына жабысып алсын? Қайтет маған үші айғалап. Болды, келмейін сенің үйіне. Ебай. Сені біреу шақырды ма? Келмесең келмей ақ қой. Өзің қой кетен. Ебай, ішемсің атыр кетен, ішемсің атыр. Мен үші бұрынша, менде шаруа бұлай ноутбук, үш ноутбук бар менде, қайтеді үші? Үш ноутбукта бір ноутбукта алып келмесі ба? Болды! Үшінімді айнат бар, баланды алда кет білдің ба? Кетен болшы, еш қашаны келін келіне. Сұлтан, сұғында жүріге барамыз, жүр. Ойнайық. Маған тұтан кетпесі үнші.